ki. Tang tik u kat u yang la ni yang de. Slem sang ki u kha. Ani dia mere tæ. Pliu, pliu sha. Pliu Amit Shah. Umur una jan tæ. Umur una jan tæ. Kamman se. O jingmut una jan ngam tip i de jipang yong o na se. Han biang nga da tip ba roi jai plak ne. I ba da tip le ski ba kiu ne. Mpher i, mpher i. I ba jai tu. O ong jan da. Yi jingmut kani ka bru ma, yi jingmut kani ka bru ma ne se. Han dam tip jingmut tang ka chik le. Tip jingmut u yi jingmut yong nga. Han biang nga jingmut yong nga da em. Chalender chem yoh ki khmat u yo. Anyway. Kaman tæ ong pha, kaman tæ ong pha nga, kaman tæ ong pha nga, ong sa chisien, han pia i jingmut i bru yong pha pia, tip ba i pha pia i jingmut i bru i jait chaphang yong nga, han pia wa ak e pha pia, pia ak wan e pha, han pia em bha pha mo han pia, em bha pha han pia, smat e pha sniaw. Nga dang mut jan pha toh ka bru ku mia ka yong nga, han pia pha ka bru ar sap e mo, he? Rim poi pyrkhat u sniaw nga, rim poi pyrkhat u sniaw nga, kaman le aka to, kaman kulam ai o, kaman ong ai o, kaman khuna ai o. Ri han pia, ri kani ka thnam semen semen pia am toh ko hoi. Aha, ni kaman le ong, tip sap de ong ai o, kaman le o. Ni duk ak di ak bi jan, chon ak di ak bi. Khana i nga, klam i nga, jubab i nga. Kani kani ba pia hun pha nga yow beiñ, ka spah ka phaw katwan lak ko katwan klur, u dep e pha. Han pia, ar sap e pha i nga, han pia, tip pha jingdang yong nga, han pia, wa pynbi e pha nga. He? Em bha i han pia, wa pha pha ki khon yong nga heini. Dep tæ yoh sniaw na dong cha dong iwa klam pha. Ka kam nga dani. Dang heini khyndiat yong bru. Dang heini khyndiat yong bru han pia. Em bru, ha pyrthai ni. Lait ni ka bei ki khon yong nga. Pha? Pha ni do myntu mynling nong nga. Pha ni do myntu am kmo ni nga. Kam pha tu ar sap. Maya i pha tu lim nat. E thaw i pha dang chi dang. Han pia. Ar sap hi nga. Ka spah ka phaw yong nga ra balat pa ka i phaw ro jai. Hun pha pia ar sap i nga duk kam tu dang hi. Duk tu sngi mynling nong nga ham tu wan de. E yong yong nga i tip pha. Nga ye o im klam i pha le. Ar sap sang pha ka dei ni. Sniaw in sang ai tæ, sniaw in sang ai tæ, sniaw in sang ai tæ, le sniaw nga ka tu. Ngi de tang ju bap pun dengai nga, kaman le, kaman ong ka tu. Ish, ka kam nga dani. Ish, ka kam nga dani. Dem hasaw man ye nga kam ni. Tang um ba. Yow le ade tak de chukwa. Ka de yow smat chem nga. Hai hai, dang ka spah ka phaw u. Yow bam pangam. Do si yung si sem si thaw si bhaw ka tu. Ong ak bej le mi, mur te ak bej le mi de nga tang klam le khmat yong o. Kaman le ka tu. Hai hai, ka kam nga le mi. Yam sui mesen le mi ka tu. Mani dam o. Le thok le chukor. Suk mesen ha ka tu yung sem. Ka yung u majan ki khon ki kti u le dep ka sniaw thoh oi ko em salan. Ka dep yo. Chona pyndengai nga hi ni. Pia. Ni bynta yong ka ai dut. Ong ai o. Lada hun mi nga u beh. Lada hun mi nga u malik. Yow khana na oi ki khon yong mi. Uta. Ka ai dut toh ar met ka no. Lada ngai le nga em ha ki proof. Masaw, masaw. U jia i nga kamni. Masaw, u jia i nga kamni. Masaw, u mia i da ka bru ar sap. Nga ong jan kani toh u mia yong nga. Hanbia da ka bru arsap tæ ni. Nga arsap i kiwi. Hanbia ka wan arsap i nga. Ni wan lai thoh ka pisa ka bilang ki yong nga katu. Ku dep e i ka. Ku dep e i ka. Thoh ki jingjar. Thoh ki jingjar. Thoh ki jingjar. Nga da nang ne na bynta jong phi. Hynrei kumno ngan ong, jai jai kum lyer phi beh, ba mon jong nga kan eh. Nga long kum ka sngi ba thiang, ba pynsngewtynnat ya phi, lano kata kan long ba ha ki tyndang shkor jong phi ngan ïoh ban ong. Lano kata kan long ba ha ki tyndang shkor jong phi ngan ïoh ban ong. Balei phim wan kloi, nga dang ap ya phi, balei phim wan kloi, phim wan kloi. Lano phin sngewthuh ba ka e ya phi bandu. Lano phin sngewthuh ba ka e ya phi bandu. Bun sien nga kwah ban poi ha ba kut, ha ka jaka ba nga mon. Nga dei i jong phi, phim donkam ban kylli, ki khlur ha suiñ bneng kin sakhi. Pa, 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 pa. Bei, bei lady, nga dang ap ya phi, phi ïeit jong nga. Bad nga ïeit bha ya phi, naduh u dohnud ka jong nga. Pa, pa. Kammon itæ pa, phi dang ap ya ka bei mo? Kammon tæ ap phi ya ka bei, kammon tæ? Ka bei de dang ku yap, pa, pa. Lady, ka bei ba jrong nga em ka tæ khon. I lem yoh ba ka, kani hini de khon ying ko. Pa, pa, em yi yi le, i krom ka bei ri phi tæ, tæ yoh phi di dur yong ka bei. Ka bei de yap ko, ka bei em de ko sa pyrthai ni, kammon tæ yoh phi ka. Pha suki kyo, pha suki kyo ne. Nga dang ap bha ya ka bei ka yong pha. Kani pung yang ka nga ini. Yoh lai noh i. Chi thaw ki jngai ne. Yoh i chang ani. Hadien ha bun mo khon. Nga lai lang noh u ka bei pha. Pa, da bieit phi mo? Ong nong pa da bieit phi, tæ ong i nga u da bieit phi ne. Tyrkhai phi chrei ne tæ ong phi yoh phi ya ka bei. Hawa nga ka chu pait ka chu khro i nga le ym yoh ka. Kammon sang tæ phi yoh phi ka? Kani de khon, kani ka bei pho ye ye ni. Bei, bei lady, klam i ka khon pho doi. Klam i ka khon pho le suki pho. Sngewsih phi nga nong, yoh beiñ u khok re pha. Nong, ym yoh beiñ de pha na rum tu. Maya i pha ron hi. Maya i kiwi maya arsap e ki nga. Tu pha ron hi ku maya skhet i nga. Bei ka lady. I le rwa hi ko ya nga nong tu. I le me la ong i pha klam i ka khon. Tam bien de pha. Pait ka khon, klam i ka khon. Ka khon maya ko i pha. Bei ka lady. Ri hanbia da bieit u pa ka ten ai da sngewthuh. Em yong bru de u pa. Che wan di bo u pa ka tu hawa ngan yoh ka ta ka bei ha ini. Hoi u sibi le ka bei da ko yap. Kammon sang tæ li yoh u pa ka. A pa kan rat da bieit phi tæ kammon mano. Dooh le bakla yong biah wa nga. Dooh ni bynta yong ka bei ruh. Tæ man i phi kamni pa. Ym bieit o, ka bei pha kani. Ka bei pha wa nga chirup chirup katæ wa pha wa nga wa ka bei pha. Pha bien pha lai lang wa ka bei pha. De khon lai lang iwa ka bei pha. Pa! Pa! Mai, chawan ka bei pha, le phari pha ta wiar ka bei pha. Srai ka nong ka tu. Lady, Leh phrieh pha ka bei pha, du wiar pait ko. Pa, ka bei da yap ko, i leh ym sñiawthooh phi wa ong ya phi ka bei da yap ko, ym em de ka chini chi pyrthai ni. I leh du neibynta yong ka bei Ruj, khon phi bi kem ni, i sang em kata ka bei Ruj. Du kat ym bien de ko luwan chi yung, kammon ong ko ya phi. O, da yap ka bei pha sa khon. I leh tæ wan ko i jingim, i jingmut jingpyrkhat yong nga. Yoo i ka bei pha khon. I miss her too much. I miss your mom khon. Miss ka ka bei pha khon. Chawan nai toh ka ka bei pha khon. Khana khon nga chawan nai toh ka ka bei pha. I miss her too much. Chawan nai toh ka. Pa, manda yap wan yu chem yu ka bei. Tæ bi krung ka bei Ruj phi ni. Ale pa di wan noh chi yung. Ale. Ha, ka jingim bru ha pyrthai ni. Kam kani han pia. Wa dei wi man dei wi, wa dei wi man dei wi. Sap ai ka pisa wa i ka tu ai duk. Ym sñiaw kwah u lai khana. Ym sñiaw kwah u lai. Chi yung yong ki. Chi yung yong ki lady. Chi yung yong pa ko. Da tip. Da tip u pa ko toh. U leh thok u leh skor leh ar sap e o ya ki. Sñiaw turo sang kitæ jingim yong nga. Katu da man biang ka u chu. Da duk biang sa chi si. Kam nga da ni. Ho yoh i ka spah ka phaw ym tip pynlang. Bi sien kan ka dei ni le bru chai ne. Sñiaw ko ya me o, tang ym kwah ya. Sanpun, Sanpun i leh phah phi nga. Da beh u kong mi nga. Kammon leh katu na dia. Kammon dam kong phi beh. I leh yong phi hi no Sanpun. Lor da sneng i phi ong o. Da yoo nuksa phi jingim yong nga. Pait nga du katni leh. Ym hoi bru de o. Du wa leh beiñ ka khlot. Kat yoo ka khlot katni de hoi de hoi bru beiñ. Tæ pait chngan ram ne, kat ka dei ni bait chem jingjar. Da ong i phi, Sanpun, pait nga da chem jingjar o. Phi leh ham kwah ka ka jingjar, ham leh di kam ku toh ne. Leh bait di kam ku bha, phi hi nong ngait. Katu kammon leh phi, di yi wi bam i di i katu. Nga leh katu da duk bam duk dih anong, da dem sah di phi. Chirup u kong, yow e pisa phi ne, wan yoh pisa phi. Nga kreh bylla leh. Da jooh mahajon phi ym phut de ki bru. Kammon katu leh i. Ong Sanpun da phi. Ngam tip de u ong, ngam tip de u klam, ngam tip de u khana. Aka kam nga da ni. Masa u smat tip u nga kam ni tæ. Katu ka pisa, katu ka bilaiñ i ka chu katu ka ai dut. Katu kammon leh o. Yoh katu ka pisa u e cha ka ai dut. Kammon leh ong da mi. Pen mi u lai ki chong ki bait. E u phone ka de phone. Pa wan ka. Ong ka rap u pisa ni. Mi tæ tæ. Tong khol ym yoh de. Ish ka, ka jingim kam ni sma Sanpun. Manda bakla tæ. Kammon sang de ym poi pyrkhat. Ho jia kam ni nga. Hapyrdi miet. Hapyrdi miet ga. Kam to le hapyrdi ki phin sñiaw ba. Tam yam to. Tæ li wan noh chi yung yu krup hi. Ne che ni. U phone me le, u di thoh mi nga ya min. Tæ yoo phi, ka khon yong nga. Ym hoi de kwah ka wan chi yung. Tæ sñiawbha phi doctor e lad i nga. Yow ya di wan noh ka chi yung, please. Ta, e lad pa ya. Tæ de ya di wan ka. Do u da chait i ka tæ. Yow krung man de, u pynawri, u pynawra. U pynbit pynthut. Yow em kam do to. Yow ya di wan hi phi ka. De do da ben ko klam, do da ben ko khana. Do da ben ko bam, do da ben ko dih. Tæ de mi tæ. Khublei chibun, khublei chihajar ngut doctor. Dem poi pyrkhat bait o. U chah phi. U li wan ko chi yung. Itæ da liang yong itæ la da yoo hoi itæ. Chah bait u li wan chi yung. Tæ de injia ka katæ de. Saiñ ki kat ki sla ha ki sister tæ. Da biang hi. To, to, to doctor khublei chibun. Samen e phi u em nong? Ha o doctor samen e o. Tæ i nga u pait ka tæ de phi dang lai. De phi dang lai. Dang lai. Yi se dang lai. Kammon to ong o dang lai. Pha saiñ. To, to doctor lai. Yor ai sang u pynthai pyrla. Chok kan moi o. Nadooh kitu ki por ym pu em man doctor le. Chem jingjar sang u pli. Hanbia hadooh ne ka sngi leh chem jingjar bait u. To, ym phær i. Chem jingjar leh. Ngait i jan Blai wan maya bait u. Ym phær i ki bru. Chem jingjar i kat u chem jingjar leh ym phær. Tang u bin Blai maya. Uff. Pait jing ya. Ri, sap ai kyrdan doktor. Kamtu leh u tu lana nga. Tang kmen ha u da bieit u. Ym bieit u da man u kam nongkrong kreh khih ym yoh u. Hi tu hi bang tu lana. Pa, kammon leh pa. Kammon leh pa. Boi ka khon ka yong nga. Kammon man ka katni. Ong li ban em em kari de. Lai de kjat lem poi de. Kammon sang a bit sian sang a kat ka din ni bai. Hon ka khon a wi ka bei da ni. Man phone ni ka bei da switch off bai ko. Phone cha parla le busy bai u. Sñiawsih sang o. To pha ym sñiawsih u re. Ym to sñiawsih pha. Ym toi pha de sñiawsih. Sñiaw pha, ym yam u re. Lada yam pha. Tæ nga chrai o. Chrai skhet u mynsiem tæ ym yam pha. Ham yam, ham skhet. Tæ ym yoh kari le. Yoh ti de. Daw yi hi nong. Daw yoh hi nong jubet. Wang chrai ka khon. Wang chrai ka khon. Wa miss ka khon ka man man ka kani. Ta chipet da wan hi tu kari, yoh lai wut wut hospital. Tu ka bei ka pal ni da da chitap ne. Ta pasi pasi dai na chrang deng. Yoh sñiawthooh ko le switch off phone ko. Ka yoh ksu chi e. Tu parlam em phone po. Ang e phi phone yo, tang busy. Lem sñiawthooh phi mo busy. Sñiaw iñ sang itæ, sñiaw iñ dang sang itæ, ndum sien bai. Roh roh bai ko. Em rap ka tang ka wi. Pal ni yung pasi ka palang na doi ba doi neng. Ni pa, miss sang ka khon. Mai ba jai ka khon ka ru em le. Yow sar tu parla le. Yow sar parla ko ki number ta pa. Phone chik chik e ring tak tak ya da tu ke ke busy ne. Ola em phone pa. Phone yow tu kata ne. Kadang em hi pa yung tu ustad. Kata mi receive. Man phone nang ha busy dai. To, ham sñiawsih. Kata kata hi. U phone kari ya, yoh li thooh wi. Smat pa. Jana ka khon u yoh. Mem ko u yap ka khon, ban yap da ka khon, dang la u yap da nga. Dang la u yap da nga.